Spiralilersuisimaneq pillugu qulaajaanermi nalunaarusiaq naapertorlugu ilaatigut niviarsiaqqat 15-iliineqanngitsut angerlarsimaffimminniit ungasittumiittut spiralilersorneqarsimanerat pillugu peqqissutsimut naalakkersuisup aalassassutigai. Inersimasut oqartussaasut angajoqqaajunngitsut taamatut tigiinnapajoriarlugit allaateriarlugit spiralilersortarsimanera annernaq ajoq. Sisamanngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Aalassassutigingaakkannik attortissutigisannillu aamma nassataqartoq uanni nassuerutigissavara. Qulaajaanermi nalunaarusiaq saqqummiunneqareersup atuarneranit peqqissutsimut naalakkersuisoq ilaatigut taama qisuariarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisup Anna Wangenheimip qulaajaanermi nalunaarusiaq qupperarpaa. Arnarpassuit pineqartut ukiuni kingullerni oqariartuutigisarsimasaat uppernarsineqarnerani isumaqarpunga takutitsisoq. Taamaattorli aamma atuarakku soorunami aalassassutigingaakkannik attortissutigisannillu aamma nassataqartoq uanni nassuerutigissavarput. Niviarsiaqqat inuusuttuaqqat suli 15-iliineqanngitsut angerlarsimaffimminni ila ungasitsimiittut, tassami takorloornarluni qanoq ernumanarsinnaasinnaanerat taanna inersimasut oqartussaasut angajoqqaajunngitsut taamatut tigiinnapajoriarlugit allaateriarlugit spiralilersortarsimanera annernaq ajoq. Anna Wangenheimip nalunaarusiami saqqummiunneqartuni tupigusuutigisai eqqumiigisaalu arlaqarput. Soorlu familieplanlægningimut tunngasoq. Ilaqutariiussagaanni anaana ataataq meeqqat marluk annerpaamik. Assersuut uani annertuumik sammineqarami. Uffa inooriaaserput allarujussuunikuusoq, ila takornartaanngilaq ilaatigut qulinik meeraqartarneq ilaqutariit iluanni. Taanna allat isumalersorlugu naleqartitaat uagutsinnut assingusumik naleqartikkusussallugu taanna aamma soorunami eqqarsaatinik ilaavoq eqqumiiginartoq. Kalaallit arnarpassui akuersiteqqaarnagit spiralilersorneqarsimanerat pillugu 1970-ikkunni politikeriusut danskit aviisiat aqqutigalugu taamani apeqqutilliisimagaluarput. Tamatuma kingorna danskit naalagaaffianit iliuuseqarfigineqarsimannginnera peqqissutsimut naalakkersuisup tupigusuutigaa. Politikerinillu ataasiakkaani tikkuussisoqarsimagaluartut apeqqusiinermik. Naalagaaffik misissuisimannginneranik uani aamma oqariartornera aamma akuerineqarsinnaanngilaq. Taanna aamma tupinnartuuvoq. Sooruna qisuariartoqarsimanngitsoq. Tassami akissutissaqartinngilaq uani saqqummiussami takutiinnarpaa taamaattoqarsimanngilaq. Arnat 1991-ip kingorna spiralilerneqarsimasut taarsiiffigineqarnissaat Naalakkersuisut suliarileruttorpaat. Taarsiinissamut 4,5 millionit koruunit taaneqareersut pillugit Naalakkersuisut siulittaasuata qanittukkut nalunaaruteqassalluni ippassaq apersorneqarluni aamma oqaatigaa. Kangerlussuup Københavnillu akornanni aappaagu 2026-mi toqqaannartumik timmisartuussineq ingerlaqqissasoq Air Greenland nalunaaruteqarpoq. Kangerlussuup Københavnillu akornanni toqqaannartumik 2026-mi februaarip qulinganiit oktoberip 20-anut aqqut ingerlateqqinniarlugu Air Greenland aamma Albatros Arctic Circle nutaamik isumaqatigiissusiorput. Jet Time atorlugu sapaatip akunneranut ataasiarluni marlunngornermi timmisartuussisoqartalissaaq. Angalanissamut pilersaarutit naleqqussarsimavagut takornarianut nunamilu angalasunut iluaqutaasumik Air Greenlandimi niuernikkut pisortaagallartoq Mogens Jensen oqarpoq. Kangerlussuullu takornariarfissatut ukiuni tulliuttuni 20-ni piorsarnissaa Albatros Arctic Circle-ip aamma ilungersuutigisimavaa. Kangerlussuaq ornigassatut pilerigineqarpoq innuttaasut sulisullu tunniusimasut suleqatigalugit tulluusimaarluta piorsaqataaffigisarput, Albatros Arctic Circle-imi pisortaq Jørgen Larsen oqarpoq. Narsarsuarmiut siunissartik suli nalornissutigaat. Narsarsuarmimi suluusalinnut mittarfik qulimiguulinnut mittarfinngorpat suliffeqarfiit aamma allat ingerlanneqarsinnaanersut nalornissutigineqarpoq. Narsarsuarmi meeqqat atuarfianni ilinniartitsisup Frederikke Filemonsenip siunissani nalornissutigaa. Ja, nalornissutigivara. Tassa siorna atuartuutinik ulikkaarpunga, 21 allattoorsimanikuupput, massakkut sisamaannaapput. Inatsisartuni sanaartornermut ataatsimiititaliaq Kommune Kujallermilu borgmesteri Narsarsuarmi innuttaasunik marlunngormat ataatsimiititsipput. Narsarsuulli siunissaa innuttaasunik ataatsimiititsisoqarnerani paasinarsinngilaq. Imatorsuaq paasisaqanngilanga, kisianni siunnersuuterparujussuarnik tusarpugut. Tamannali pakatsissutigaa. Pakatsinaqaaq assut, soorlu kingullermik aamma ataatsimiikkatta aamma taamatut aallartipput. Taava ippassaq aamma ilisarnarsereerami suli soorlu nikeriartoqarsimanngitsoq. Uffa massa immaqa qaammatit arfineq-pingasuinnanngortut piffissaq manna matunissaa mittarfii. Qaqortumi mittarfik ukiup tulliani atulerpat Narsarsuarmi siunissami pilersaarutit oqaluuserineqassasut innuttaasunik ataatsimiititsinermi oqaluuserisassani allaqqavoq. Massakkulli qanoq inissisimasoqarnersoq pillugu paasisassarsiorlutik Inatsisartuni sanaartornermut ataatsimiititaliami siulittaasup tullia Naleqqameersoq Gert Mikaelsen oqarpoq. Kisianni taanna Narsarsuaq pillugu. Kommune Kujallermi borgmesterip Malene Vahl Rasmussenip Narsarsuarmiut assigalugit nunaqarfiup siunissaa nalornissutigaa. Apeqqutaanerpaavoq immaqa hotelimi, hotel suneqassanersoq. Tassa taanna aalajangiineq kommunimiinngilaq. Suli nalitillugu hoteli taanna sussanersoq Greenland Airportsip aalajangernissaata tungaanut kikkut taanna pisiarissaneraat ingerlatissaneraalu. Taava oqaatigisinnaanngilarput Narsarsuarmi susoqassanersoq. Taamaammat Narsarsuarmi meeqqat atuarfiat ingerlaannarsinnaanersoq Kommune Kujallermi borgmesterip akisinnaanngilaa. Tassa apeqqutaanerpaavoq ilaqutariit qassit Narsarsuarmiiginnarniarnerlutik aalajangissanersut. Taavalu suliffissat suut periarfissaasanersut Narsarsuarmi mittarfik eqqarsaatigiinnarnagu. Taanna qulakkeertussaavaa atuarfimmi sinaakkutit suut uagut kommuniminngaanniit neqeroorutigissanerat. Narsarsuarmili meeqqat atuarfianni ilinniartitsisup nunaqarfittut ingerlaannarnissaa neriuutigaa. Neriukkaluarpunga ammaanassasoq. Narsarsuarmi ingerlatat maanna Greenland Airportsimiit akisussaaffigineqartut qanoq piniarneqarnersut pillugit Greenland Airportsip akissuteqarfigissallugit neriorsuutigaa. Polenimi innuttaasut ilaat toqqissisimanngillat. Dronimmi ikinnerpaamik 19-it russinit pingasunngornerup unnuaani unioqqutitsilluni Polenip silaannartaanukartinneqarsimasut Polenimi oqartussat ilisimatitsipput. Aajunalu illoq dronimit aserorneqarsimasoq. Teraz to już ja się nie czuję bezpieczna. Massakkut toqqissisimanngilanga, ajornarpaartaalu tassaavoq toqqorfissaqannginnatta. Maani illut kiileeqanngillat qarsutsiffiusarmata, illutta eqqaa upernaakkut ukiaaneranilu akulikitsumik taseqqertarmat. Bo na wiosnę czy na jesieni to nieraz. Polenni nunat killiit illersoqatigiiffianut NATO-mi ilaasortaavoq. Taamaattumillu dronit naalagaaffimmi killeqarfiit qaangerlugit pingasunngornerup unnuaani isaammata Polenip NATO-llu sakkutuuisa dronit nakkartinniarlugit ulapputigaat. Amerikamiut politikkikkut isummanik siammarterisartoq Trumpimillu illersuisoq Charlie Kirk isummani pillugit ippassaq saqqummiussileruttorluni aallaatippoq. Qungatsimigullu aallaatinnini toqqutigalugu. Charlie Kirk nunatsinnut januaarimi tikeraarpoq takusinnaasatsitullu Donald Trump Junior peqatigalugu Nuup mittarfianut tikinnerat arajutsineqanngilaq. Tusagassiorfitsigullu annertuumik sammineqarluni. So much. Could you tell why you're Charlie Kirk USA-mi præsidentimut tapersersuisuusoq nunatsinnut tikeraareernermini danskit kalaallinut kusanaatsumik pissusilersortarnerarlugit isornartorsiorpai. Kalaallit Nunaatalu USA-mut ilanngutitinneqarnissaa isumassarsiatsialaasoq saqqummiussinikuulluni. Facing Charlie Kirk 31-nik ukioqarluni toquvoq. Everything that we love. Taavalu allarluinnarmut. Asasakka oqaluuttarpakka massakkut imaappunga ikiorsinnaavinga. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqartarsimasoq Seqininnguaq Qitoora Hansen oqarpoq. Inuunermili aamma qaamaneqartoq paasisimavaa. Ullut tamangajaasa taamaannikuuvunga. Aamma G-orlunga 3.G-mi tassa imminoriarnikuuvunga. Seqininnguaq Qitoora Hansenip bipolar, PTSD, ADHD-lu nappaatigai, taakkulu ulluinnarni naalliutigisaramigit imminut toqunnissaq eqqarsaatersuutigisarsimavaa. Taavalu misigisaqarnikuullunga amerlasuunik sakkortuunik. Taava ilaannikkut takkuttaramik uku misigissutsit sakkortuut. Taava misigikatallugit. Taamatut eqqarsalertarama ilaannikkut. Imminut toquttarneq akiorniarlugu ukiorpassuarni suliniutaajuartut allanut iluaqutaasartut qularutiginngikkaluarlugu namminermut iluaqutaaneq ajorneqarpai. Ila sorlaat eqqartorneqarneq ajorami. Taamaallaat ila kisimiinngilatit. Kisianni systemikkut takussagutsigu kisimiittorujorujussuuvugut. Aamma suli kisimiittutut misigisarpugut ilaqutariitsinni soorlu. Systemikkut ikiorneqarneq ajoramik ikiorneqarusuttut. Oqaraluaruit soorlu nuannaaginnassaatit soorlu iluaqutaanavianngilaq. Imminut toqunnissamut eqqarsaateqartarneq naasutut assersuuteqarfigaa. Naasut kipigutsigu kisianni sorlaat peernagit taakku aamma ilaatinnagit ila naasoq ima takkuteqqissaaq. Taava taamaattumik tamaat aamma uku ilaasut sorlaat taakku ilannguttariaqarpagut. Seqininngup ilaquttanilu taama misigileraangami qanoq qaangerniassanerlugu ukiorpassuarni misileraaffigiuarsimavaat. Asasakka oqaluttuuttarlugit soorlu. Massakkut imaappunga. Soorlu ikiorsinnaavinga. Taava aamma systemimik sananikuuvugut ilaqutatsinni qanoq iliortassanerluta taamatut misigigaangama. Inuiaqatigiit akornanni oqaluuserinerusariaqaripput ikioqqusullu tusarnaarluarneqarnissaat pisariaqartoq aamma oqaatigaa. Tusarnaarneqarnermi ima iluaqutigisimaqaa. Inuusuttuullunga isumaqartaraluarnikuugama soorlu. Jeg har ikke en fremtid, ilaa. Kisianni massakkut ilaa soorlu. Jeg bygger en fremtid. Taava taanna tulluusimaaruteqaara. Oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsisut Tusaanngamut ulloq unnuarlu 80 11 80-imut saaffiginnissinnaapput 1899-imulluunniit SMS-erlutik. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq. Nutaarsiassaativut knr.gl-imi aamma atuarneqarsinnaapput. Unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.